swagne tou, wi, pa swagne Morisien, ki pe konn. Ah, gagn drwa. Dir mwa enn zafer, aster, ki landrwa mo kapav vinn get vann la? Grand Baie. Grand Baie. Kot ou ete la? Mwa, savedir mo'nn trouv ou pas kot so la, ou pe sorti kot ABC Motors par la. Wi. Wi. Mo'nn resi pran ou nimero. Dir mwa enn zafer, be vann la mo trouve li ranpli net ar stickers, be si pou aste li ou pou tir li. Ou tir ou, be, wi, me normal, al kot tir li. Mo pa konpran, ou redir mwa bout la? Ou pou tir stickers la, ou mem? Ou al kot pint, pint la tir li, sinon si ou dir mwa tir li, mo pou fer tir li, pa enn problem. Non, mo pa pou al kot pint, mwa. Be si enn zour, non, si mo interese pou aste li, mo pe bien bizin vann la, pri la paret korek tou. Be sa vis la bay. Kot ou reste ou? Hein? Kot ou reste ou? Pereybere. Ou res Pereybere? Wi. Me ou res Pereybere, ou pa konn mwa? Non. Ah, be mwa osi mo res Pereybere. Non, mo fek aste lakaz mwa, dan sime Parsou la. Ah, be tou dimoun konn sa bis la. Pa bis sa, bos, vann non. Be samem, tou dimoun konn sa vann la, bos. Non, be dir mwa enn zafer, si mo aste li, ou pou bizin fini tir so bann stickers, tir so bann, parski kan ou tir sticker, pou ena enn lakol pou reste, ou fini dres li tou. Kan ou pare, ou dir mwa, mo al kot pint, mo al kot pint, mo fer sa bis la vinn zoli pou ou. Ki moter ena lor la? Ah, be, mo 4x4. Ah, 4x4. Wi, turbo la. Me normal, mo kamarad. Executive sa, mo kamarad. E aircon deryer tou? Me normal, mo kamarad. E ou, mo sa touris, touris pa pou mwa osi pena aircon. Ah, mo, si ou ti sa Morisien, ou ti met aircon. Non, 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 mo pe dir ki sa, li sa touris, me touris ki bizin ekipe, bizin ena tou. Frizider, ena frizider. Frizider, aster mete mato. Oh. Ale, be, koumans dres vann la touzour. Tir bann sticker la, tanto mo vinn get ou lakaz, demin nou fer papie. Ale, mersi.